Nĩnaũthokya tiũmanyĩthye. Yu nĩvatonyeka mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka akokitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ kethĩwa Raila Odinga ndemũsakũa ta mũnini wake ũnyuvaninĩ mũnene tũendete. Ũu nĩ kwĩanana na atongoi angĩ ma kyama kĩĩ matongoew'e nĩ mũmbunge wa Makueni Daniel Kitonga Maanzo, ala meũweta kana Kalonzo alikĩte Azimio nĩ kana atw'ĩke mũnini wa mũsumbĩ. Ĩĩ nĩtonya kwĩthĩwa neyo nganda ĩla Kalonzo wa Musyoka ũvithĩte. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Ona atambĩte kũvũa itau sya kyumwanĩ kĩĩ kũmasya magavana, Daktari Alfred Mutua wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na Gavana Jeff Amason Kingi wa kyama kya PAA. Mũteti wa ũsumbĩ ngwatanĩonĩ kyama ya Azimio Oka, Raila Odinga, ena mũtiani ũngĩ mũmũ. Kũsũanĩa ĩtambya yeũ ya kyama kya Wiper, aatĩĩi ma Kalonzo yu nĩmooka na makinya meũ. Meweta nĩmeũsukuma Kalonzo wa Musyoka nginya ĩlevenĩ ethĩwa Raila Odinga ndeũmwosa ta mũnini wake wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mheshimiwa, nĩngũlya ũvoo wa 2013, nĩngũtavya, ngwĩ naũngamaa yaanĩ, na ndiaka makumbo, na ndia Orengo, we. Mũtate ũsenzye ĩtambya ĩmwe na Raila ya kwasya Kalonzo ndatw'ĩka. Ona yĩkoani yĩsa ũsitwa mwĩthĩa na mbio mũyamae, mwĩ vaa ĩvu kwakwa. Yaani, mũkasila ĩkoani mwĩ vaa ĩvu kwakwa mũteneke, ngaũkũna ngakwĩa, wĩ ĩvu. Orengo nũĩw'a ndũũkũlw'a. Wĩkũlw'a kũeka Kalonzo kwĩ ũngĩ, ũkasya wĩ vu nthĩnĩ. Nũndũ ĩngwenda uma vai ũngĩ eka Kalonzo. Inawezekana. Vaa nĩvatonyekana vavikiwe ĩtina wa savalĩ ndaasa na ĩla yambĩĩe mwaka mũvĩtu ya kũtata kũmwenda Raila Odinga anenge ndaĩa myaka 10 ya ũthũkũmi wa Kalonzo wa Musyoka ta mũnini wake kũlea kũsyaa matunda. Aatĩĩi ma Kalonzo mbee na ĩtina wake kwĩtĩkĩla kũkwata mbau ũsumbĩ wa Raila Odinga mweinĩ wa katatũ mwaka ũũ, methĩĩtwe maimwenda Raila etũngĩanĩe nesa na kwona vata wa Kalonzo ũtetinĩ wake. Kama Kalonzo Musyoka will not be the deputy president wa Raila Amolo Odinga, then Raila Amolo Odinga will not be the president. Huyu anatosha kuwa president wa Jamhuri ya Kenya huyu. Ni kunyenyekea amenyenyekea, sio kushindwa ameshindwa, amenyenyekea. Mkimwonyesha madharau, basi, we will run Stephen Kalonzo Musyoka to the wire. Kuna umuhimu wa tujaribu tuone vile tutatatua jambo hili la nani atakuwa mgombea mwenza wa Azimio la Umoja One Kenya. Kwa sababu sasa inaonekana kuna, ukiangalia unaona political turbulence. Lakini Wakenya msifadhaike, haki itafanyika na ni lazima haki ifanyike mbele ya Wakenya wenyewe na mbele zake Mwenyezi Mungu. No o mĩtũkĩ, ĩtina wa aatĩĩi ma kyama kya Wiper kwĩvĩta mayĩtĩkĩlya Kalonzo ekĩthw'e interview sya kĩvĩla kya mũnini wa mũsumbĩ, Kalonzo na itumi syake nũneekie interview wa kwambĩlĩlya. Aatĩĩi make methĩĩtwe na mĩũngamo myũmũ kwa ngwatanĩo ya Azimio Oka kũkony'a mwanya ũũ wa mũnini wa mũsumbĩ. Si museme kitaumana? Mathi ũvyũva. Na yu ona maũsũngĩo aa matambĩte kumw'a kwa Awanda, ve na thĩna ũngĩ mũnene. Anyanya na aatĩĩi anene ma Kalonzo wa Musyoka ta mũyumbe wa Makueni Daniel Manzo meweta kana mai na kĩvalũa matialanĩtye na Raila Odinga ethĩwa Kalonzo ndanengwa mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ. Ũneeni ta ũũ ũikwatwa mbau nĩ Seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, ũla kwĩanana na ĩthangũ ya Standard, ũwetete Wiper yĩi na saa sya kwananga, kũvoya na kũtulĩlya ndu andũ kĩla ĩvinda ĩtekwĩthukĩĩw'a. Ethĩwa kĩla kyatumie Mheshimiwa Kalonzo kuma kũeka kwĩtya ũsumbĩ kyaĩ kũthi ũtw'ĩka namba ilĩ ya Mheshimiwa Raila Odinga, na ũu nũvĩndũkie. Nĩkyo tũkwasya nake ĩvindanĩ yĩĩ nĩtũmbanisye saii mbĩanĩu ũndũ mĩao ya kula yaasyaa, na ethĩwa ũu ndwĩkwĩkĩka ũmũnthĩ kana ũnĩ, naitũ nĩtũkũũngamya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka ta mũsumbĩ. On Monday, all the presidential candidates wanapeleka majina ya their running mates. Kama jina la Azimio One Kenya running mate atakuwa Kalonzo Musyoka, basi sisi kama wanachama tutapeleka jina ya running mate wa Kalonzo Musyoka. Vayĩ na ndĩ kana aatĩĩi ma Kalonzo mesukumĩĩa nzĩa ĩĩ no kana kũĩkĩĩthya Raila Odinga nĩwoolwa vyũ nĩ kula sya ĩlembeta Ũkamba na vanene kũmũtila maaũ savalĩnĩ ĩĩ ya kũthi State House. Matambya ta aa maĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2007, vala Kalonzo asemba e weka, woosie kula 879,903, ĩtina wa Raila, ũla waĩ namba ilĩ na kula milioni 4.3, na President mũtũtia Mwai Kibaki, ũla wasindie e na kula milioni 4.6. Ĩtina wa ũnyuvani, Kibaki amwosa Kalonzo kũtw'ĩka mũnini wake no kana kwongelanga namba kĩ-ũtongoi mbungenĩ na ũlũmu wa silikalĩ. Jana nilikuwa nchi jirani ya South Sudan, nikijaribu bado kuwashikanisha angalau waunde jeshi moja la kitaifa. Kama Kalonzo anasaidia South Sudan, nawezaje kushindwa kumsaidia Raila? Nawezaje? O ĩngĩ, kwĩwetwa kana nzama nene ya kyama kya Wiper wa kwambĩlĩlya yĩivĩtũkĩthya Kalonzo kũkitĩa ũsumbĩ, ĩnamwendie ekĩe vitii ateti aingĩ ma kyama kya Wiper masinde ivĩla mbingĩ sya ũ-MCA kwambata ũu kũka kũvikĩa sya ũgavana, no kana ethĩwa ũnyuvani wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũkathi savalĩ ya kelĩ, ekĩe ngithĩo wĩw'ano wa kũthũkũmana na mũsindi wa savalĩ ya mbee na kũmũtetheesya kampeininĩ sya kũseũvya silikalĩ imbya. Na atongoi ala twĩ Ũkambanĩ, nũseo ũkethĩa kwanza yu kwambĩĩa yu na kũthi na mbee tũineena, nĩtwambĩte ũkũlya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka ũndũ we ũvangĩte. Nũndũ o kwa ĩvinda yĩu ĩvĩtĩte, mwai ũmwe, myei ĩlĩ, myei ĩtatũ, nĩtwonete ayasya nũtonya kwĩka ũndũ ũũ na akeka ũndũ wĩ kĩvathũkany'o. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.